masukkan lem. Hore, sudah jadi. Temannya kita masukkan ini, teman-teman. Kita taruh di ini ya, teman-teman. Wah, slime-nya bagus banget nih, nggak lengket. Sekarang aku mau campur bola-bolanya di slime. Teman-teman, kita campurkan ya warna ungu. Ya. Oke. Kasih di slime. Ini adukkan. Kasih rata-rata. Ini bagus teman-teman, nggak lengket. Dan teman-teman udah tahu nggak? Ini bagus banget. Masakan. Teruskan ini. Teman-teman, kita buka slime-nya yang pink, baru kita campur ini. Oh my God. Sekarang Caca yang buka di warna biru. Kasih masuk di ini, teman-teman, kita buka yuk. Kasih masuk keluar ke sini dulu. Oke, kasih ambil dulu. Until was the one went wrong, one went wrong, one went wrong, one went wrong. Semua bakal wrong.
Sekarang kita masukkan di sini. Subscribe ya di channelku. Dadah.